saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o mekĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza, maũndũnĩ makonetye ũteti, maũndũnĩ makonetye ũtandĩthya na mawĩthyũlũlũko na maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o. Na yu, kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkũelesye maũndũ asu onthe. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na Teresia Mwende nũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Wenda kũneenea naitũ, kũtũnenga mawoni maku nĩ kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na Ndeto TV, na kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, ũla nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live. Na yu twambe ũsisya Mwema ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Twelekeleelya ũu twalea kũkwatana kelĩ, lĩka Kalonzo ndetw'ĩka mũsumbĩ tũkwatane, easya ũu Ngavana Mutula Kilonzo Junior. Azimio nyie nĩnĩkethete mũno kwa Mũsumbĩ Ruto, tũyũmwenda mũikoke kũũ, easya ũu mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai. Mũvĩa wa kũkitana na mũnyao nĩwavundĩsye ekali ma Mwingi ũndũ wa kũkitana naw'o. Silikalĩ yasya o nayo nĩkũkitana na mũnyao. Na ũmũnthĩ nĩngũnenga ngewa ya mwanake ũmwe wa Kangundo ũkuaa ĩkunia yĩima ya simiti na mayo na maitũlĩka. Vilingi wa maũvoo. Kalivu mũno mũsyaĩĩsya, twambĩĩa ngalĩko sya Makueni. Ve vinya mbaĩ ya Mũkamba kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ kethĩwa mũaanĩko wa kĩũteti ũla wĩ Ũkambanĩ nũkũendeea. Ũũ waneenwa nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, kavindanĩ ka kũvingũa silanga mũnene wa Ndukuma, ayasya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene na nĩtonya kũnenga Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ũsumbĩ ĩte na mũaanĩko. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩethokete na yu nũkũtũelesya. Thank you, Waziri. Nĩ kyathĩnĩ kya kũvingũa silanga wa Ndukuma, na ũla nĩ ũmwe wa project nene sya kaũntĩ ya Makueni. Ngavana Mutula nĩwathingĩlĩla syĩndũ ilĩ ila kwa oyu mbaĩ ya Mũkamba ĩnĩkwenda nongi yose kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mutula nĩwaweta kana ũkethĩwa wĩ kelele na wathi ũte mwĩso wa kana Mũkamba no asumbĩke, kethĩwa Mũkamba kya mbee ndeĩvanga, na kya kelĩ ndakethĩwa na ngwatanĩo ya kũũngama vamwe na ndongoi ĩmwe kũsyĩma kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Mũvaka twambe ũvĩndũa mĩkalĩle, twambie ũmanthĩa andũ aa lĩu wĩthĩe mai na nzaa, tũmanthĩe andũ angĩ biashara wĩthĩe me na mbesa. Yu mũkesa kũtw'ĩka na mũsumbĩ ata mũtaumya milioni 10? Kĩndũ kĩu no kyosawa nthĩ. Eh? Mũyũmbany'a milioni 10 sya president, na mwenda ũtw'ĩka president. Ndũkũlya ũla wĩ vo nũnekiwe. Anakinya wa kĩsando ũu akaumĩlya ĩngĩ va. Akakinya wa va, akaumya ĩngĩ va. Akakinya wa va, akaumya ĩngĩ va. Analikile vo maleete. Na nũndũ nũleetwe, analikile vo e thĩna. No oyu mũkwenda ũlika kũvalĩka vau. Ko wĩ. Ũndũ wĩaa mũndũ bedroom kwa nzonge nĩ kome. It's not possible. Mutula nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩ namba inya kwa ũnene vaa Kenya, na yĩna kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩno, ateo mũaanĩko na kũema kwĩvanga tene nĩkũtumĩte mayathũkĩa mbaĩ ingĩ itongosye, ũndũ ũla ũtiĩte mbaĩ ya Mũkamba nthĩnĩ wa tei wa mbaĩ ila ingĩ nthĩnĩ wa kũaĩwa myanya mĩnene ũtongoinĩ wa silikalĩ wa Kenya. This community must get organized. Na nĩmwĩaa ũu nũndũ nĩnatavisye andũ ala twekalaa namo. Mbaĩ ya Mũkamba nĩyo namba inya Kenya. Namba syaũ? Andũ aa mevo, o na maitũkĩlĩte savalĩ, we are more than them. Lakini me ũtongoinĩ, maandĩko mameta. Tũendeea ũtuta, tutĩa andũ aa maovisi na kũmakuĩa mĩvuko na kũmatongoeasya makeka syĩndũ ila mekwenda. Twaendeea nĩ tũendee. Ũneeni wa Mutula wooka kavindanĩ kala nake mũyumbe wa vaa Makueni Susan Kĩamba o nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ waweta kana Akamba nĩmaĩlĩte kũũngama na ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ngũmew'a vu. Community yitũ nĩ nzomu mũno na nĩkũelewa. Na ĩndĩ nĩmũkũlya aĩthi methi kũ? Kana ndinaneena naĩ? Kwoou nĩmwĩa, ti Twĩenda kanyw'a w'onthe wambĩĩe kũea ngewa iilyĩ ĩla mweew'a vaa, na ala mooka na ĩndĩ ĩsu nĩmeeka nesa, wĩthĩe nini ngalĩ ya party leader witũ Wiper yĩ vu mbee ya Mũtula yatinĩĩa vu, nĩ kana yakũna ngeũ. Ai, nĩmwĩsĩ keka nĩwe kĩndũ kyu nĩnĩva vandũ vangĩ. Mwona brains itiwa kũũ nthĩ. Na nĩkumwĩku andũ ma mũvaũ. Mũradi wa silanga wa Ndukuma, ũla wĩ Mũvaũ Kĩkumĩnĩ, wĩkwatĩw'a kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wodinĩ ĩno, o vamwe na isio ingĩ sya Makueni kũtũmĩka nĩ ene nthĩ, o vamwe na mũũndanĩ nthĩnĩ wa nĩma ya ũng'ithya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti ya Makueni. Nĩ mũvea Caleb, twendete kwaku. Onesmus, mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwaweta kana kwĩthĩwa e nthĩnĩ wa silikalĩ nene nĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ma kĩlio mbunge kyake. Ayasya kana kuma silikalĩ ya Kenya Kwanza yoosa ũtongoi, kĩlio mbunge kĩu nĩkyambĩĩsye kũkwata maendeeo. Na ndaĩsa kwĩtĩkĩla mũtongoi w'onthe wa ngalĩko ya ũlei atwaĩsye ũmbano wa kũleana na ũthũkũmi wa silikalĩ kĩlio mbungenĩ kĩu. Mbai nĩwamũtũla mũtĩ Raila Odinga nũndũ wa kũtambaĩkya ũthũkũmi wa silikalĩ mbĩtu ĩtina wa ngethi ya handshake na mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Onesmus Kyalo oseleela. Mbai ĩnene ĩkomanonĩ wodinĩ ya Voo kya Matũ, ĩla ĩ Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua, nĩwaweta ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wambĩĩsye kũtonyelela kĩlionĩ mbunge kĩĩ kuma silikalĩ ya Kenya Kwanza yoosa silikalĩ, vala waweta mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga atwaĩsye ngethi ya handshake na mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, nĩw'o maendeeo maekie kũtonyeleela kĩsionĩ kĩu kuma ngalĩko ya ũlei yalika silikalĩnĩ mbĩtu. Twauma vala ve Malombe, twĩ vala ve mũndũ wĩtawa William Ruto. Mũthenya sua yũngye, mũthenya sua yĩkĩte ata? Hustler. Nĩnang'aisianie na district ya Mũtitũ na kyakwa nĩ ngũsĩ yakwa. Wethĩa yalũa kũlũa myaka 5. Ĩla Raila walikile handshake-inĩ, nũtwalũie Mũtitũ. Ĩndĩ ĩla tĩnakwatie silikalĩ ĩkwĩtũthukĩĩsya, Kindiki we mwene nũnaetie Mũtitũ. Anatũkwatĩsya DC na moko, na anasya, "Ndiyo wa Kaliku natwawe, na votwawa mũndũ ivande, na votwawa mũndũ wa birth certificate, na votwawa mũndũ itheka." Na tũkĩte vo, tũkũnoya wĩva? Na Kyama tũkũnoya wĩva? Na Malalani tũkũnoya wĩva? Na Ndau tũkũnoya wĩva? Yu mũndũ ũkwĩ kũu ĩ. Yu aĩlĩte ũkwatwa tũvindĩtye. Ĩngĩ mũyumbe ũũ nĩwamenda atongoi ma ngalĩko ya ũlei na ala maendeesye na ũvangĩthya mĩvango ya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kũsukumĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza kĩ-ũthũkũmi. Nĩwaweta vai ũmwe woo waĩle kwĩkony'a kĩlionĩ mbunge kĩĩ na kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kwa kĩla waweta me nthĩnĩ wa silikalĩ kĩlionĩ mbunge kĩu. Siasa itũ ta andũ ma Kitui East, andũ ala me na kũtũkũtũ wa maandamano ma kwasya Ruto sijui kyaũ, Ruto aĩlĩte kwĩkwa nũũ, Ruto avikwe kũla ũkũvikwa kũ. Kĩndũ kya mbee, ũtongoi ũnenganwa nĩ Ngai. Ruto anaumie ndĩthya ta Ndaviti. Ndĩthya mbee nethĩa mũona mũndũ umĩte ndĩthya atw'ĩka mũsumbĩ. Ruto anaumie ndĩthya na atw'ĩka mũsumbĩ. Na anengwe mwanya myaka 5 athũkwanie ene nthĩ moko mũlea yakala. Kana atendĩ? Lakini kũtũ kũtũ, Kitui East ndwĩvo. Na mũmanyaa Nimrod nĩ mũndũũme. Thi mũkamanya Nimrod ndiĩtawa kũsasa. Kyola mũkeew'a kwĩ valasa ũngamĩte Kitui East, ũkwasya Ruto ti mũsumbĩ. Kyo ti nũngetwa. Na yu Mbai enda ndongo ii sya ngalĩko ya ũlei kũnenge silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa mũsumbĩ William Ruto mwanya wa kũthũkũma Akenya mateũvinga mĩvango ya silikalĩ ĩla ĩnayo ya kĩũthũkũmi. Na ũla mũndũũme naĩ avange valasa ete Kitui East, wa kwasya Ruto tiwe mũsumbĩ wa Kenya. Ti ũvange. Vanga. Ona ũvange na mwenyu nyũmba ndĩkamwatĩe vu. Nũndũ mwenyu wothe birth certificate ntha nũndũ wa Ruto. Kana atendĩ? Mwenyu mbene othe certificate vu ntha nũndũ wao. Na othe vamwe na iveti ingĩ syonthe sya kwenyu. Ndũkona twĩkanĩsya naĩ. Tabia we. Naĩ nĩthũkie ona ndiĩsĩ kwĩtwa kũsasa kana kwĩtwa ata. Yaani kũkwanie vyũ yu. Nende kũtamũkie. Aku andũ ala angĩ nĩmendie. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ĩtina wa mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, kũtangaasa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kyumwanĩ kyũkĩte, mawoni kĩvathũkany'o nĩmaendee kumw'a nĩ ndongoi kĩvathũkany'o o vamwe na ene nthĩ. Yu nzama nene ya mbaĩ ya Kĩisilamu, SUPKEM, o vamwe na ndongoi sya ndũanĩ kyamanĩ kya UDA ngalĩko sya Changamwe kauntinĩ ya Mombasa nĩsyaweta kana maandamano mayĩtethya na Raila Odinga nĩwaĩlĩte kũnenga mwanya silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũmũthũkũma mwene nthĩ. Nake Angelina Wamuse nũkũtũelesya. Sharif Mudhar Chitamina, ũla nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla nzamanĩ nene ya mbaĩ ya Kĩislamu vaa nthĩ ya Kenya, SUPKEM, nũkũweta kana nthĩ ya Kenya nĩyĩkumbĩlĩtwe nĩ mawĩto maingĩ ta yũa, mũnyao na ũkwati wa nthĩ kwĩthĩwa wĩ nthĩ mũno, vala ũkũweta kana maandamano mayĩvikĩe kũtethya nthĩ ya Kenya, na mũno mũno kavindanĩ kaa mbaĩ ya Kĩislamu ĩkwĩthĩwa ĩivinga mwai mũtheu wa Ramadhan. Maandamano hayatatatua shida. Ukame ulioko hautaondoka kwa sababu ya maandamano au kubadilishwa serikali. Kwa hivyo, nasaha yangu, nawaambia wananchi wa Kenya, tuangalie jambo ambalo kwamba ni maslaha. Tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu ni mtukufu kwa kila mtu, si kwa Waislamu tu. Kwa hivyo, hatutaki tuingie kwenye mwezi huu ambao ni wiki ijayo, ambao kuna hiyo mass action, sisi kwenda mabarabarani, kuwa watu wataumizwa, watu wataporwa mali yao, au watu watapiga makelele, kuwe na fujo. Na huu katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Ĩngĩ nĩwaenda ene nthĩ kũleana na mũvango wa mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga, wa kũtwaĩsya maandamano na kũnenge mwanya silikalĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ. Twawaomba wananchi wote waachilie mbali mwito wa baba wa kutaka maandamano. Kila akishindwa kura ni maandamano. Hii si ya kwanza, hii si ya pili, hii si ya tatu. Kwa hivyo, lilobakia ni tuketi kwa amani kuliko kuangalia kiongozi gani atatufaa. Kiongozi ashachaguliwa, kiongozi amekwenda mpaka mahakamani, sasa ni apewe nafasi, tukae naye, tumshauri namna ya kuenda namna ya sawa. Kavindanĩ kau, ndongoi kyamanĩ kya UDA ngalĩko sya Changamwe nĩsyaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwĩ mũtongoi mũnene ta Raila Odinga ayenda ene nthĩ kũtwaĩsya maandamano kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩkumbĩlĩtwe nĩ mathĩna kĩvathũkany'o. Ukuje udanganye watu Mombasa hati tuandamane. This must come to an end. Mombasa is no longer Mombasa it used to be. Mombasa ilikuwa stronghold yake miaka ya kitambo alipokuwa anadanganya watu, lakini kwa sasa hii ni ngome ya UDA. Na Raila ajue William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ako na soldiers. Hawa ni soldiers wale wamejitolea kupigana vita za kumprotect his leadership. O na ũu wĩ vo, ndongoi ii nĩsyaumya wĩtano kwĩ amũika maikaĩtĩkĩle kũtũmĩka kũtwaĩsya maandamano aa. Mimi kama mwanamke, na unapotangaza, baba anapotangaza maandamano, sijua amelenga wapi. Sababu maandamano yanapofanyika mahali, wanawake wanaumia. Na wanawake pia ndio watoto. So twaomba baba, tafadhali, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaokuja, sisi wamama wa Kiislamu, sisi wakazi wa Mombasa, maandamano yako sisi hatuyataki wala hatuyataki kujua nia na madhumuni. Ningetaka kuambia youth, wacheni kutumika vibaya. Wakati umeisha na hakuna akili ndogo kutawala akili kubwa. Nyinyi youth ndio mnaenda maandamano. Unapewa pesa kidogo, unaenda maandamano. Sisi tunakashifu maandamano 100%. Raila hatukatai ni kiongozi, tunakubali Raila ni kiongozi. But Raila ni kiongozi wa opposition tangu 1945. Yeye ni kiongozi wa opposition. He has never wanted to be the president. Raila has never wanted any leadership. But he creates enemy so that the people of Luo Nyanza, the people who support him, wamuone he's fighting for the betterment of them. Raila aikwatĩwe kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kauntinĩ ya Ilovi kũtwaĩsya maandamano kyumwanĩ kyũkĩte matukũ 20. Ngĩlivoti vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina. Seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga wa Manzo nĩwaleana na kĩla ũkwĩta ta ĩtambya ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwenda kũseũvya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC e weka. Ayasya kana ĩseũvĩtw'e oou ndĩsa kwĩthĩwa ĩna ũw'o na ũtheu na ũmĩlu. Manzo easya ona kethĩwa mĩao yasya ata ĩũlũ wa ũseũvyo wa nzama ya IEBC, mĩao no ĩvĩndũwe kana vakamanthwa nzĩa ya ũndũ syama syĩ kĩvathũkany'o kana syama syonthe itonya ũkũnwa ĩsesonĩ ya kũseũvya nzama ĩĩ. Caleb wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Seneta Manzo akĩneena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũvingũa mũradi wa silanga wa Ndukuma nĩ silikalĩ wa kaunti ya Makueni, nĩwakatha DPP Nurdin Haji kwa kũmũvetangĩa ĩkoani yĩla yĩmwĩkũmbĩlĩte ũla ũnaĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Fred Matiang'i, nĩkwĩthĩwa vainaĩ na ũkũsĩ mwĩanu wa kĩla Matiang'i esikatĩtwe nakyo. Nĩwaweta kana minista ũũ wa tene anangangaw'a nĩ itumi sya kĩsiasa. Mũvea na ndaĩa kwa DPP Haji nũndũ wa kwona vate ũkũsĩ mwĩanĩu kũsikata Matiang'i. Nĩenda kwasya kana CS Matiang'i anathĩnaw'a kĩsiasa. O na ĩla naendee ũmũwakilisha kũu kwa DCI neewa mawokili make ndavĩtũkya mawokili ana, na weethĩwa na ngeti sya nyũmba ya serikali iikũvingũa, na anatindiwe kwa DCI vate kĩtumi kĩanĩu, na kwondũ ũu e na vata wa kũsikata serikali nũndũ wa kũthĩnw'a mana na kwanangĩwa masaa make ate na hatia. Seneta wa vaa Makueni nĩwaweta kana Matiang'i nĩ mũndũ wĩna ũtw'ĩka na syĩmbithĩ mbingĩ mũno sya silikalĩ, na kĩla Mũsumbĩ Ruto waĩle nĩ kwĩka nĩ kũmũthengeangĩsya mesanĩ nongi atetheesye nthĩnĩ wa mathĩna amwe ma ũsesei ala maendee na kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya kwa oyu. Ĩũlũ wa makomishena ma IEBC, Manzo nĩwaweta kana vai ũndũ vatonyeka mũsumbĩ akasakũa makamishena aa ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, na kwenda mwĩao ũũ ũvĩndũwe makamishena aa makasakũawa nĩ syama sya kĩũteti. Nasye kana CS Matiang'i nĩwaĩlĩte ũnengwa ũsesei mwĩanĩu nũndũ nĩ mũndũ wĩna maũndũ maingĩ ma kĩsilikalĩ kĩmbithĩnĩ kyake, na wĩsĩ maũndũ maingĩ ma kĩsilikalĩ, na ũtonya o kwĩthwa ũtonya ũtũmĩka nesa kũtetheesya silikalĩ ya Kenya kũkitana na mathĩna amwe ma ũsesei yĩ namo ta kũya Northern Kenya vandũ va kũmũthĩny'a kwa itumi sya kĩsiasa. Na thĩna ũla yu mũnene katika silikalĩ ya Kenya na katika siasa sya Kenya nĩ ũnyuvani wa andũ ala mekũlika kwĩthwa me makomishena ma IEBC. Makomishena ma IEBC maitonya ũnyuvwa nĩ mũsumbĩ weka kana andũ make. Maĩlĩte kũnyuvwa mũno mũno kwĩ syamanĩ. Na nĩngũkũlya, nthani vatonyeka mĩao ĩsu ĩvĩndũe ũndũ vaĩlĩte wĩthĩe kĩla kyama nĩkyaũsĩka katika kũseũvya IEBC na kumya makomishena, na kenda wĩthĩe ĩla kula syĩkũnwa, kĩla mũndũ nĩ mwĩanĩu kana mũvea wa IEBC ũkakũna wĩa wa w'o na ũtekwendeesya ngalĩko ĩmwe, na kenda andũ ma Kenya makwate ũtongoi mwaĩlu. Ũneeni wa Seneta Manzo ũka kavindanĩ kaa makoani kana ĩkoani ĩla ĩnathyũngũlũlawa nĩ DCI ĩũlũ wa Minista Matiang'i yĩkiwe ĩtheka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkũka ĩngĩ na maũvoo kauta. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe aneew'ĩkie ayasya-ĩ, "Mũvenwa e kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, aneew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Oonekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Tene, kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Shangaa nikauliza, sasa mimi ni mtu wa Kenya, nitaenda wapi? Kĩtheka kya Mwea Settlement Scheme kĩla kĩ kaũndĩnĩ ya Embu nĩkĩthĩĩtwe kĩkusĩĩa ngusanĩsyo kwa ĩvinda ĩasa. Bwana yangu akaaga dunia, baba yangu akaaga dunia. Ati kutoka siku hiyo yote ndio niliona mtu akikuja kuniambia ati nihame, sina shamba. Katĩ wa ene nthĩ ma mbaĩ kĩvathũkany'o, ala kĩla ũmwe wendaa ũkwata kĩlungu vo, kĩtheka kĩĩ kya eka mbee wa 54,000 nĩkĩlikĩtwe maũndũ ma ũteti nthĩnĩ. Hata bila mtu apate title deed, hawezi hata kukopa loan aweze kulima. Ni kweli hakuna shamba ya bure. Shamba iliyoko iko na wenyewe na tayari wanaishi kwa hiyo mashamba. Ngusanĩsyo syakyo sikũsĩĩa ona wĩtĩkyo wa nthakame. Wĩsĩ kĩndũ kĩ kuma mwanzo, yu kĩtotwe ũkĩfanyia kyaũ? Nthĩnĩ wa ngewa yĩ mwanya wa thanthatũ ũũ ũkĩte wa matukũ 18 mwai ũũ wa katatũ, saa 1:30 na saa 3:30 sya ũtukũ, komana na mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwea, Benson Mũsaũ, aithianĩa umo wa ngusanĩsyo ii na ũndũ ũsũngĩo ũtonya ũkwatĩkana, na nĩ nthĩnĩ wa livoti Ngusanĩsyo sya Kĩtheka kya Mwea. We nĩwĩsĩ silanga wa Masinga ũla wĩ kauntinĩ ya Masakũ? Silanga ũũ wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Masakũ na Embu. Silanga ũũ wĩ na ũliku wa mita 60 na ũasa wa mita 2,200, na ũkuaa kĩw'ũ kya milioni 4.9 cubic meters. Silanga ũũ wĩ nzĩa ya kwĩta kĩw'ũ nza, kana kĩla twĩtaa spillway. Kĩw'ũ kya silanga ũũ nĩkĩtũmĩkaa kũthiũũkya turbine ũseũvyanĩ wa sitima. Dial *811* *462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalwa nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ mũvea nũndũ wa kwenda wĩkala naitũ, nĩtwasyokethya tũthi ngalĩko sya Mwingi. Mũvea wa kũkita na mũnyao vaa Kenya nĩwatwaisye ĩseso ya kũmanyĩsya ene nthĩ ĩũlũ wa nzĩa sya kũkitana na mũnyao. Nzama ĩĩ ĩtongoew'e nĩ mũnini wa ngavana Wambua Kanani na makomishona, kana komishona wa kaunti ya Kitui Erastus Mbũĩ, vala Kanani wasya kana nĩmeyumĩtye kũĩkĩĩthya nĩmamina mũnyao kauntinĩ ya Kitui. Lina wa Mũsangi oselela. Nĩ kĩkalo kĩla kĩatwaiswe mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Mwingi kĩtongoeswe nĩ mũvĩa wa kũkitana na mũnyao vaa nthĩ ya Kenya, kana National Drought Management Authority, NDMA, vala mavundĩsya kamitii ka kaunti ĩĩ ka kũkitana na mũnyao kana County Drought Committee ĩũlũ wa nzĩa sya kũkitana na mũnyao vaa kauntinĩ ya Kitui. To ensure that every sector and every department is Francis Koma nĩ director ũvongenĩ ũũ vaa kauntinĩ ya Kitui, na vala waweta kana mavundĩsyo aa nĩ makũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwaũa mũio wa mũnyao nĩ serikali ĩĩ ya mũtiũko. Na National Drought Management Authority ĩthũkũmaa katika kaunti 23, ambapo Kitui nĩ ĩmwe katika kaunti isu. Na ũmũnthĩ twĩ trainĩa committee ĩtawa County Drought Committee nĩ kana ĩthĩe nĩyethĩa na ũwezo wa kũthũkũma ene nthĩ ũndũ maĩlĩte kwa nzĩa ya mbesa ila syĩnenganĩtwe nĩ national government, bilioni 2, ila syaĩlĩte kũthũkũma maũndũ ma mũnyao katika 23 counties ila syĩthaa syĩkwatwa nĩ mũnyao mũno. Kwoou ũmũnthĩ committee yakwa yĩ na andũ 18, na chairman wa ĩ committee nĩ His Excellency the Governor, na co-chair wayo kaa mwene kĩvĩla ũla ũngĩ nĩ County Commissioner. Kwoou twetete committee ĩsu nĩ kana ĩthĩwe twamavundĩsya wĩa woo nĩ kana maũthũkũme ũla ũndũ waĩlĩte, na nĩ kana pia wĩthĩe mwananchi wa Kitui nĩwatetheka. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩĩ Wambua Kanani nĩwaweta kana serikali ĩĩ nĩyosete na ũito mũno kũkitana na mũnyao vala meũthũkũma me mwamba na ũvonge ũũ kĩthitonĩ kya kũmina mũnyao vaa kauntinĩ ĩĩ. Nĩ kenda nĩtũtetheesye maũndũnĩ ma kũkitana na mũnyao Kitui County. So far, mũvĩa ũno nũtũnengete silanga mũnene ngalĩko ya Mwingi North, na oyu ũendee na kũ-rehabilitate kana kũseũvĩĩsya ndovo ila mbanangĩku 14 katika Kitui County syĩtawanyĩkĩte Kitui kyonthe, na nĩmaendee na mĩradi o ĩmbingaingĩ ya kũtũtetheesya kũla matonya kũkwatĩĩa maũndũ ma kĩw'ũ. Wambua nĩwaweta kana serikali ĩĩ nĩkwĩkĩĩthya kana nĩyenzĩa mwene nzĩ wa Kitui mĩnanda nĩ kenda kũtetheesya kũminana na thĩna ũũ. Nĩasya thĩna witũ ũla mũnene vaa Kitui nĩ kĩw'ũ, na nĩkyo kĩtumi ũneewie ngavana waitũ akwĩkĩa maananĩ kwĩnza na ithima, borehole, vamwe na kwaka mĩng'eeto nĩ kenda tũkwate kĩw'ũ kitũ. Na already nĩmwonete adverts tũnĩkĩie katika magazeti sya sand dams, na ingĩ nĩsyũkĩte in the next financial year, nĩ kenda by the end of the day, ĩla ĩvinda twavangĩte, wĩthĩe nĩtwakwata mĩnanda 2400. Minista mũvĩanĩ ũũ wa ũĩmi Stephen Mbaya Kĩmwele nĩwakũlya ene nzĩ kavindanĩ kaa twendete ĩvindanĩ ya mbua mavande malĩu ala mendaa mbua nini. Andũ ma Kitui kana nĩtũsũvĩlĩtye mĩvango ĩno na nĩtũũmũsisya. Kĩla ndonya ũmũtavya nĩ kana ĩvinda ya ũvanda nĩkaribĩte na mbua ĩrĩa nini, kwoou mũvande malĩu, mũvande ndakĩthĩ, mũvande nzoko, mũvande mũvĩa, mũvande mwee, nĩ crops ila sikwenda mbua nini, sawasawa. Na nũndũ nĩtũkwona mwavanda mĩmea ĩsu, mũkathi ũtandĩthya, na no mũkathwa mbembe na mũthwa mboso. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩsonga na mbee kwa Kennedy, ene nthĩ wadinĩ ya Masongaleni kauntinĩ ya Makueni, mũno ala maimaa mũkumo wa ũsĩ wa Athi, nĩmatwaisye kana nĩmatĩisye kwosa mĩao mokonĩ moo ethĩwa mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS ndyosa ĩtambya ya mĩtũkĩ kũvetanga nzou ila siendee na kũmanangĩa lĩu mĩũndanĩ yoo. Maineena kĩkalonĩ kya Wanda kĩla kyatwaiwe sokonĩ wa Salama wadinĩ ya Masongaleni Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, ene nthĩ aa nĩmaweta kana nzou ii nĩsyĩthĩĩtwe syĩ ũthatyo mũno kwoo ĩũlũ wa kũmanangĩa malĩu mĩũndanĩ, na nzou ii nĩsyendee kwĩkĩa mathayũ ma amanyĩw'a mũisyonĩ ĩla maendete sukulu. Ken wa Mũlinge oselela. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya Wanda, kĩla ene nthĩ ma wodi ya Masongaleni maneetisye na maovisa ma KWS ĩtina wa mo kwĩtha mathĩnĩtw'e mũno nĩ nzou. Kyathĩ kĩla kyatwaiwe sokonĩ wa Salama na ũla wayĩkĩtaa wodinĩ ĩĩ ya Masongaleni na kyavikwa nĩ Assistant County Commissioner wa Kibwezi, Agnes Maswai. Ovisa mũnene wa KWS kauntinĩ ya Makueni na MCA wa wodi ĩĩ ya Masongaleni, Brian Nzoka. Ũneeninĩ woo wa Wandanĩ, aĩmi ala mavandĩte malĩu moo mũkumonĩ wa ũsĩ ũũ wa Athi ũla wĩsĩlĩte kĩsionĩ kĩĩ, maonany'a ũthatu woo kumana na lĩu woo kwĩtha ũendee na kwanangwa mĩũndanĩ nĩ nzou ila ivĩndũĩte mĩũnda yoo kwĩtha yĩ mawĩkalo. Kuanzia saa 12, ng'ombe za serikali zile za pale msituni zinakuja, tunaanza kulisha mpaka saa 12 ya asubuhi. Hii yetu haikuli kwa mashamba kwa sababu sisi tuko na tabia na tunajua vile tunaweza kaa nayo. Hatujui vile tunaweza kaa na ndovu. Mimi nikienda mahali ndovu wako, napata watu, lakini wamefundishwa kukaa na ndovu. Sisi hatutaki hawa wanyama. Serikali ndio mwenye wanyama na ndio inajua faida ya wanyama. Mimi najua faida ya ng'ombe. Ndovu itolewe kwa mashamba. O ĩndĩ tũvanda, saa ii nzou syĩ Mwingoya, syĩ within our, si within our locality. Kuna msitu iko pale, kuna ingine iko, yani zimejaa katikati yetu. Na saa hii tunapanda ndengu, tunapanda mahindi yetu. Huko, huko tu, huko tumoni tũvanda. Yu nenda ũyuma vaa ũtũelesye atĩlĩ, yo nĩ solution yaku nĩ myaũ ĩũlũ wa ndengu yakwa na mboso yakwa? Ekaya ngũkũnĩa kĩw'ũ ĩla neteele mbua ya Asa wa ĩtunĩ yue nĩ kana nĩmesye. Maovisa ma KWS maitũlwa mũtĩ kwa kwĩtha maithũkũma na kĩkono kwa kũema kũsũngĩa kĩo kya ene nthĩ aa kavindanĩ kala mavithũkĩwa kwĩ ĩvinda. O na ĩtina wa mĩũnda yoo kwĩtha ĩivithũkĩwa na malĩu kwanangwa, aĩmi aa metĩte mũvea wa nyamũ sya kĩthekanĩ ta ũkwĩ ĩvinda yĩasa kũmatũngĩa wasyo, kĩndũ kĩla meũweta ta kĩtonya kũthothea nzaa. Huyu mwenye anatupea hizi makaratasi yenye tunapewa hapa Kidhashu, umejaza, unarudisha Kidhashu, hujui ni siku gani utawahi lipwa. Tuambiwe kama inawezekana, tukitoka hapa tukuwe tunajua, nikipewa hii karatasi ya pale Kidhashu, ni siku gani nangoja kulipwa. Nikienda pale kwa bank, nawaambia hii mmea imekuliwa, lakini hawa wameniambia hii nyama yao yenye wameharibu watalipa tarehe fulani, kwa hivyo pesa yenu nawapea. Si kujaziwa makaratasi pale na Na baada ya kujaza, siku ingine imekuja, mpaka saa zingine tunakuwa na aibu. Mathayũ ma syana ila siendaa masukulunĩ kwakyanĩ maiweta ta me mũisyonĩ kumana na saa isu kwĩtha nosyo nzou ii kwĩtha syumĩte kũkotha mĩũnda. Kĩĩ kĩũka kyumwa kĩmwe ĩtina wa mũndũ ũmwe kũawa nĩ nzou wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei, ene nthĩ aa maitĩsya kwĩyosea mĩao mokonĩ ethĩwa ĩkinya yĩĩ nĩyĩkũendeea. Kama tutawalemea kuzuia, sisi raia hazitatulemea. Ukweli wa mambo, uturuhusu tudili na ndovu, mimea yetu iwe salama. Ama namna gani? Ndovu anaua mtu hapa, unanyimwa hata ruhusa ya kuingia kuchukua mtu, mpaka akaliwa na fisi. Mtu anakuja kuzikwa t-shirt. Is it fair? Sasa wanalindwa wanyama ama ni binadamu? Wapunguzwe kabisa, na kama serikali inashindwa, tuambiwe tujisaidie. Ndovu wameelimika sana, ukiua moja, ya pili uue, watahama kabisa. Na hiyo ni suluhisho. MCA wa ward ĩĩ ya Masongaleni Brian Nzoka enda mũvea ũũ kwosa ĩtambya ya kũthĩnĩkĩa mathangũ ala maendee kusũsya maovisi ma KWS ma ene nthĩ ma ward ĩĩ ya Masongaleni ma kusũsya wasyo ũla meũkwata mĩũndanĩ kĩla ĩvinda. Ĩtambya ya mĩtũkĩ yendeka kwoswa kũtũngĩĩa ene nthĩ aa wasyo kwĩ ĩvinda. Wooka waumĩsw'a nzangũle ya ĩtangi yaku, kelĩ yalika kĩw'ũ kya mbee, nzou ĩyũka ĩyĩka ata? Naku ndũnesya kũmina kũĩva ĩla kyaũ? Na ndũnamina kũĩva ĩtangi nĩyooawa na ndũĩvwa ndatĩka ĩsu. Ĩtangi yĩĩ yĩmina myaka yĩana ata? Kwoou nĩkũlasya andũ ma KWS, twĩndũ tũũ tũnini maĩlĩte kwĩthwa natw'o. Ethwa nĩ ta matangi, ũkethĩa yakũnwa ũmũnthĩ ũũ, ũnĩ wĩ na kyaũ? Kana tiw'o? No kenda wĩse kwĩthĩa vayaĩ o kĩndũ kya kweteela na kĩngĩ kĩte kya kweteela. Nũndũ yu ethwa ĩtangi, ũketeela ta mũndũ ũla ũwaiwe nĩ nzou. Kwa kweli vau nĩ haki? MCA Nzoka ĩngĩ ĩweta ta ũendee kũsukuma kwĩsĩla mbungenĩ Ilovia kũtengwa sya kwĩkĩa waya wa sitima kuma kĩsionĩ kya Wandĩ kĩla kĩ wodinĩ ĩĩ ya Masongaleni, vala waya wa sitima wa silingi milioni 75 ũla ũnaĩkĩwa nĩ silikalĩ ya Makueni kuma sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei ũnavikie. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Masongaleni, kauntinĩ ya Makueni. Tũisonga na mbee, seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu Mũthama nĩwakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũtethya Akenya ala mavenetwe itheka syoo kwa nzĩa sya ũkengani. Seneta Kavindu easya kana thĩna ũũ nĩwĩkũmbĩlĩte isio mbingĩ sya Ũkamba na mũno Katelembo ĩla ĩ kauntinĩ ya Masakũ. Mr. Speaker, this is just one of many, many projects which has been started in this country, and many Kenyans, through their hard earning and struggles of earning money, buy such properties, and they end up losing every penny after saving with a lot of struggles. Mr. Speaker, this is a very timely petition. And, Mr. Speaker, these people should be given their dues, and even those who have managed to buy should be given their title deeds. Mr. Speaker, I'm talking of a certain place in Machakos County called Katelembu, where many people buy pieces of land, and you find a land being sold to two or four or five different people, and they all pay money, and they all have different title deeds. And Mr. Speaker, we wonder at times, where do these people get all these title deeds? We have the Land Ministry, and how do they issue all these different title deeds to different people and from a particular piece of land? Mr. Speaker, to continue, I also have this issue in Machakos for Dramville, which I've even brought a statement here, which I'm still waiting to hear from the people who are concerned. And Mr. Speaker, I cannot even count how many places in Machakos. Portland, we have a lot of issues where citizens of Machakos have pieces of land and they cannot even access their own land. You find that land has been sold to a person who even has a title deed and the land does not belong to them. And they put goons there that even the owners of that land, when they try to go there, they cannot even access their land. Mr. Speaker, we want justice for land. We need title deed. Every Kenyan has a right to own a title deed, to own a home. And because Kenyans are working hard, they deserve to have what belongs to them. Tũitaanĩsye na maũvoo asu, kwĩthukĩĩsye ngewa ĩĩ. Isaac Katumo kuma Kangundo, kaũntĩnĩ ya Masakũ, ena vinya wa kũkua mĩio mĩito mbee wa kilo 100 kwa ũasa wa kĩlomita 1 kũthi na mbee. Kya kũsengy'a nĩ kana vinya wake mwingĩ wĩ maĩonĩ make, vala wĩna ũtonyi wa kũkĩlya na kũkua kilo 50 sya simiti namo, kana maĩo make, na aitũmĩa moko kwongela mũio ũngĩ. Boniface nũkomanie nake na nũkũtũelesya. Masaanĩ ma mũthenya, ũndũ Isaac Katumo wĩthĩĩtwe aitonyelela sokonĩ wa Kangundo kwĩka maũndũ make ma kĩla mũthenya na kwĩmanthĩa ũkĩndũ, e vata vyũ na kũtũmĩa moko make kana vinya wake kwĩmanthĩa lĩu na maũndũ ala angĩ onthe ũtonya kwĩthĩwa ayenda. Weta kana kĩĩ kya kũũma simiti na maĩo avikĩie kwĩvundĩsya nakyo kũvikĩa na ũmakya aingĩ. Andũ moona ndiũma simiti na mayo, nĩmethaa maisaanĩw'a mũno, na nengĩ nũndũ neevundĩsya kwa ĩvinda ĩasa. Aingĩ maitũ mayĩũma, no ta inyie nĩ weka within Kangundo naĩle kũũma, nũmaa simiti na mayo. Ti ũndũ wa kũsaanĩsya kwĩ andũ anini nginya ala ũvikĩĩa na ũthũkũma. Meweta kana ti ũndũ katĩ wa maũndũ ala matonya kwĩkwa nĩ andũ aingĩ kũtũmĩa mayo kũũma simiti katĩ wa syĩndũ ingĩ. Ĩĩ, mwanake ũyũ nũnzaanĩtye mũno nĩkwĩthaa ena vinya mwingĩ. Mayo asu mena vinya mwingĩ nũndũ ona kũkĩlya simiti mũndũ e weka kwĩ o vinya. Na we anzaanĩasya mũno ayũkĩlya na ayũma na mayo. Aiee, mwanake ũsu ena vinya mwingĩ mũno nũndũ ona simiti okĩla syo weka, ona ũla ũtatonya kũkĩlw'a na atumĩa aa ma mota we okĩla sye weka. Vinya wake Katumo mwene asya kana ũmũnengete ĩvuso ya kũthũkũmanga mawĩa kwa mĩtũkĩ, kwongelanga kĩla ũmanthaa kĩla mũthenya na ingĩ nguma syake sya ũmantha wĩa. Aiweta kana vai ndawa sya ũmila ona imwe ũtũmĩaa, o ũndũ andũ aingĩ matonya kwĩthĩwa mayona. Loli wooka, no nĩmambĩtaa ngamatetheesya kumya, lakini wesa kwĩthĩa nĩ faster nũndũ nĩumya ilĩ mayunya ũmwe. Kwa ũkuvĩ, nyie vai kĩndũ ndonya kwĩtha nasya, ndonya kwĩtha nĩtũmĩaa nthĩnĩ ya syĩndũ sya ũmila kyaũ, no vinya tu wa mayo na wa body. Mwanake ũsu vai kĩndũ ũtũmĩaa, vai ndanyusaa vangi, ethaa e fresh. Nona aitũmĩa mayo make mena vinya mwingĩ. Kĩlo isu 100 nakua sya simiti nĩ nini. Ngongelwa ingĩ no nĩkue, ngongelwa ta 50 ĩũlũ no ngue. Kwoou nĩũkua 150 ĩita yĩmwe. Kwĩanana nake, endeeaw'a nĩ mawĩa ala maito na mawĩa mavũthũ nde vata namo, na kĩla wĩthĩĩtwe aithuthya andũ nĩ kwĩmanthĩa mo na moko moo ene, na kũĩkĩĩthya kana mainathĩnĩka mũno mavinda onthe, na ĩngĩ mavinda ala me na thĩna makethĩawa maitũmĩa moko moo kũmantha kĩndũ. Mawĩa asu mambendeeasya mũno, mawĩa aa maito. Tokanenga vandũ nzimbe, ndũvasembela, nũndũ wa nũkĩlasya mavali manene, nathi Kwale, nũkĩlasya mavia ala matatonyeka kũkĩlw'a na andũ ala angĩ. Kwa ũkuvĩ, wĩa mũito w'onthe nĩw'o nĩsenea w'o. Kĩngĩ, nendaa ũthuthya o kĩla mũndũ wĩse kwĩthĩa we no ũtonya kwĩthũkũmĩa o na nzaa yĩkoka, wĩse kwĩthĩa we ndũũmĩw'a. Kwa ũkuvĩ nyie nthũkũmaa wĩa o mũito, na nengĩ nĩw'aa ndũmbĩka nesa. O na ũu wĩ o vo, avikĩĩa na ũtũmĩa maeo kũkĩlya syĩndũ ngito ta simiti, eweta kana vai na thĩna o na ũmwe wa kwosewa maeonĩ make. Maeo makwa mayaaĩsa kwĩtha na thĩna o na ũmwe tangu nambĩĩsye kũũma simiti. Na nĩnĩthaa ndiendeew'a o nĩkwatĩwa wĩa ũngĩ kando na ũla nthũkũmaa, nũndũ nthũkũmaa o wĩa ũũ wa ũnewa, o ngathũkũma, na namina ũthũkũma ndiĩvwa kĩla maĩva. Kwa ũkuvĩ, ngesa ũkwata o wĩa o vandũ vaseo nĩ ũthũkũma wĩa. Ĩĩ aingĩ ma ene nthĩ makĩte ta kĩnengo, na aingĩ meweta kana no nginya atongoi makwate inengo mbau kuma isionĩ sya ndũanĩ kwĩkĩĩthya kana ala mena inengo kĩvathũkany'o nĩsyavikĩa na kumĩla na kwĩtethya nthĩnĩ wa kĩla mesĩ mo ene. Na nĩ ũndũ wa ũtelemya nũndũ mũndũ kũũma simiti, kwanza ĩ kĩndũ nyie ona kyandelemya mũno, ndyaaona mũndũ ayũma simiti. Na tena akailĩĩlwa ũngĩ. Mwanake ũsu ena talent nzeo vyũ. Kwanza akakwata vandũ ũtonya kwĩmbwa kambunĩnĩ ũtonya ũthũkũma nesa, nĩ ũmũtetheesya. Kĩngĩ kwa atongoi maitũ ala membw'aa matonya ũtetheesya ijana ta ii syĩ na mawĩa, syenda mawĩa. Nũndũ ena vinya nesa. Nũndũ kũũma simiti, amwe nye ndiũkĩlya. Yaani ona kamwe ndikaũkĩlya ũu. Lakini auma na ũkongelwa ũngĩ. Kwoou nĩ mwanake waĩle ũfandĩwa na ainengwa wĩa mũseo na aithũkũma kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Body yake ĩ sawa na ndatũmĩaa ndawa sya ũmila. Kwoou kĩu kĩndũ kyambendeesya mũno na neew'a nĩ na mũyo na kũthuthĩka mũno vyũ. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ nĩ ngewa ya ũsaanĩsya nĩwamwona ayũma simiti na maeo make, na ĩndĩ nũkwĩw'a ayasya kana ndew'aa woo na maĩsa kũete thĩna. Ngewa ĩsu yamba ũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Nĩ kũthi kotinĩ weethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba. Katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwaka mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩtuo wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, wĩthĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Twĩsonga na mbee, nĩtwasyokethya mũndũũme ũmwe kuma ũtũinĩ wa Sheera, wadi ya Mugwe, kaũntĩnĩ ya Tharaka Nithi, nũtiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũtemwa mũtwe na ĩthoka nĩ mũndũũme ũngĩ mayũanĩa silingi 10 sya mwĩsilĩlw'a ila syĩtũmĩkĩte kũthooa nzovi ya makavo. Ene nthĩ ala mena ũthatu mũnene nĩmamũkũnie mwĩsilĩlw'a kĩtutumo mayenda kũmũaa, ĩndĩ oovow'a nĩ kivũ wa kĩsio kĩĩ na kũmũnengeleelya kwa maovisa ma volisi kĩsesenĩ kya Chuka. Simama hapa tu. Tũisonga na mbee, mwendwa mũsyaĩĩsya, maovisa ma kĩsukĩo kya meli kya Mombasa, Kenya Ports Authority, nĩmanenganie ũtethyo wa lĩu wa kĩmanza kya silingi milioni 1.5 kwa mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe sub-kauntinĩ ya Kinango, kauntinĩ ya Kwale. Na ĩndĩ maovisa aa metongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa bodi ya KPA, Benjamin Tayari, na vala mĩsyĩ 1000 isionĩ sya Ndavana na Lungani ĩtethekie nĩ ũtethyo ũsu. Kidogo, lakini tunashukuru. Kwa hivyo nachukua nafasi hii, sitaki kuongea zaidi, sio. Kwa majina, mimi naitwa ACC Galgalo. Wameweza kutoka Mombasa. Nafikiri kama tulivyoona, hii sehemu ni sehemu ambayo imepigwa sana na ukame, na Mheshimiwa Rais amesema kama kuna njia yoyote tunaweza kuwasaidia wananchi, tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo kupitia CSR ya Kenya Ports Authority tumeweza kuleta hapa Lutsangani bandali 650 na kule pia bandali 650 ya unga ambayo itaweza kuwasaidia wananchi kwa wakati huu mgumu waweze kujimudu kidogo. Na tutazidi kuendelea kama shirika la bandari, ile pesa ambayo tutakuwa tunapata ya CSR tutazidi kuwasaidia ili waweze kujisaidia. Na hii Kwale imefaidika sana, imefaidika sana kupitia CSR ya Kenya Ports Authority, na tutazidi kusaidia. Sio Kwale peke yake, lakini ukienda Kilifi mpaka huko Ganze tunaweza kuwasaidia. Kwa hivyo tutazidi kusaidia kila mahali, ili waweze kujimudu. Baa la njaa, unavyoona taswira ya hapa mahali imeweza kuathiri watu wetu vibaya, lakini sisi kama afisa wa serikali, sana sana afisa kuu kutoka serikali kuu, tumeweza kupokea chakula kwa serikali kuu. Kwa mara mingi tumeweza saidiana kwa wananchi wa hapa. Hata saa hii tumepata chakula kutoka serikali kuu zaidi ya gunia 2000. Hiyo ni pamoja mchele na marage ambao tutagawanya wiki itakayokuja kwa sehemu zote ambazo zimeathirika. Na vile vile leo tunashukuru tumeweza kushirikiana kwa karibu na shirika ambalo pia ni la kiserikali la KPA, halmashauri ya KPA. Tumepokea hizi bandali za unga na ambazo zitasaidia watu zaidi ya 350. Okay, ukiangalia watu hapa ni Leo tunafurahia sana msaada tumepata kutoka kwa Kenya Ports Authority. Wametuletea msaada wa chakula kwa jamii na tunafurahia sana kwa sababu jamii imeathirika sana. You can imagine kutoka Januari mpaka wa leo hakujanyesha. Kwa hivyo hivi sasa jamii ina njaa isiyo ya kawaida. So tunashukuru sana Kenya Ports Authority kwa msaada wao. Na mbali na msaada wa chakula, pia tunawaomba Kenya Ports Authority katika ile kitengo chao cha social corporate responsibility waangazie masuala kama ya ujenzi wa mashule, ujenzi wa mabweni katika shule yetu ya Mwalikombe Girls hapa. Pia tuko na primary schools ambazo zimeanzishwa hivi juzi juzi, kuna Dudu Primary, kuna Gombato Primary. Hizi ni primary ambazo zinataka mijengo ambayo tunaomba wasanii ama wahisani watusaidie katika swala hili. Mheshimiwa huyu yuko pale port anafanya kazi na anahudumia wananchi wa Kinango, anahudumia wananchi wa Kenya. Mwanzo, ni kwa sababu ya dada haunga. Tũlike sokonĩ. Wĩ mũthenya wa ndũnyũ kũya Tala ũmũnthĩ sokonĩ ũla ũvikawa nĩ ene nthĩ kuma isionĩ mbingĩ syĩ kĩvathũkany'o kũkomana maũndũnĩ ma ũtandĩthya. Viasala ũmũnthĩ nĩwoneka ũtaendee nesa ta tene. Ũtalo mũnini wa ene nthĩ nĩw'o wĩvikĩte kĩsionĩ kĩĩ na kana sokonĩ ũũ. Kĩla atandĩthya mekũelesya nĩ kana viasala mbingĩ yĩvo ya ũkui nĩ ngũnĩku mũno, nĩkwĩthĩwa ene nthĩ mayĩ na ũkwati na methĩĩtwe ĩvinda yĩ yũmũ mĩthenya mingĩ. Nĩw'o ti ta tene ĩũlũ wa maũndũ ma ũtandĩthya, na kĩĩ kĩkũsĩĩwa sokonĩ wa Tala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala amwe ma atandĩthya mateta kana mawĩa nĩmavikie na kwanangĩka, o na amwe ma ene nthĩ kwasya mawĩa ala matethasya. Kĩĩ kĩkũete thĩna mũnene kwĩ ene nthĩ aingĩ me vamwe na maũndũ ala meũthũkũma me manini, na kũtuma makwata ilovi o nini, namo maũndũ onthe kũendeea na ũtambaĩka. Yuyu kũũ kĩla ngwona kĩtaendee nesa nĩ biashara. O na tĩw'a kambuni ingĩ nĩsyambĩĩie ũvungaa kũũ, syambĩĩe ũtwaa wĩa na kũũ Uganda. Yu syatwaa wĩa na kũu kwĩ andũ maitũ ala me kũũ ĩ makakwatĩa wĩa va? Ala angĩ me Ilovi maendee na ũvutwa makambuninĩ, siendee na ola athũkũmi. Mokĩte kũũ, mokĩte makongelwa mũsu o kũũ, ũkethĩla mosoka motatwa ĩmwe o namo. Na maumĩte Ilovi. Ũyĩthĩla yu twĩng'ang'anĩa ĩ, ethwa tĩnang'ang'anĩa silingi 20, yu twĩng'ang'anĩa silingi 10, nũndũ tĩ elĩ. Nĩwona? Ũyĩthĩla uchumi witũ wĩ nthĩ. Kelĩ, tĩsiaiwe mũno ngewa ya tax. None ngewa ii sya loni. Ngewa ii sya loni ũyĩthĩla yuyu loni ĩsyongelilwe interest. Ũyĩthĩla yuyu nĩmwavinyĩĩwa mũno. Maiteta ĩũlũ wa ndĩvi sya koti na kwĩthĩwa maũndũ maingĩ me ĩũlũ, yu maũndũ ma ndambũka meoneka maendee na kũoleka kana kũnyiva, ene nthĩ maitambũka kwa ũtalo mũnini, na kĩĩ kũvĩngĩĩsa maũtandĩthya wĩva ũtandĩthya wa ũkui ũla wĩkwatĩtwe nĩ amwe ma ene nthĩ. Ala meũkua mĩio meuma va? Nĩ Ilovi. Vai kĩndũ kĩendee. Ala meũkua mĩio nao, vai mũndũ. O na eka ata, vai mũndũ. Aya, namo ala maumaa Ilovi nĩmo twĩthaa tũikua. Mota sisya ũndũ siana vaa. Sisya vaa ũndũ siana, na ila ingĩ ta vaa aya taw'o. Yu vai kĩndũ kĩendee. Yu kwa ũkuvĩ twĩ na nzaa. Na andũ aa ma maembe, o na meũka kũũa, ũkethĩwa mauĩte maembe. O na mauĩte maembe, bado mauo naĩ. No yĩsa ĩthĩa, yu nũndũ mai na ũkwati ũtonyeka. O na ingĩ no tũkwatĩw'a, o na ingĩ tita maikuma Ilovi makoka kũũ. Kũu mwa tũsyaiwe. Mwa tũsyaiwe. Mwa uchumi witũ ũendee naĩ. Kĩĩ maweta ta kyothothewe vanene nĩ kwĩthĩwa ngalama yĩ ĩũlũ na ene nthĩ mena ũkwati mũnini. Kwĩna nzaa, ene nthĩ matena ilovia sya ũmatonyethya kwĩka maũndũ kĩvathũkany'o kana kũtambũka ĩla meũkũna maũndũ moo. Na Tala ũmũnthĩ yamũka yĩilye oou oou. Ũkui woneka ũte mũseo mũno ũsu, nũndũ ona watata ũlilya vaa kĩwanzanĩ, ngalĩ iusĩe ũndũ syĩ mbua syusĩe nĩ nthei vyũ. Aya, ila syumĩte yĩ Ilovi, syuma syĩ nthei vyũ. Ũu wĩthĩa kũũ kũi na mbesa, twĩ na thĩna mwingĩ vyũ. Aya, syĩndũ nĩw'o sitatĩte kwambata uchumi ĩũlũ vyũ. Kwanza biasala nũetete thĩna vyũ. Ona wĩtũya mwene mbesa, ona tokĩte oya mbesa sya ngalĩ. Maisha vaa matatũnĩ mena vinya mũno. Ũũ wĩ mũthũku. Ayo tũnakua na vula tiyo ngalĩ syĩkua na andũ mayĩũthi nũndũ kwĩna kĩndũ kya mbee kwĩna nzaa na kũthũku vyũ. Andũ maina mbesa. Ĩno uchumi mũthũku vyũ. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũilika mathaũnĩ ma kambuni me kĩvathũkany'o, wĩvo wa Tusk, Lewa Wildlife Conservancy, Safaricom PLC na Huawei Technologies nĩmatangaasa mwambĩĩo wa mathaũ ma Lewa Safari Marathon ala motwaĩwe matukũ 24 mweinĩ ũũ wa katatũ. Kwĩanana na makambuni aa nĩ kana mathaũ aa nĩmotetheesya kũmanyĩsya andũ ĩũlũ wa mĩisyo ĩla ĩkumbĩlĩte ĩlembeta ya Africa. Organizers of Lewa, $100,000 only. They have also been kuwa na sisi since inception and Huawei for the last. So I'm pleased to welcome you all to the launch of this year's Safari Marathon, as I say, the 24th edition. The 2023 marathon promises to be an even bigger and better event than before, and we proved last year that following the pandemic, people are keen to get out and back into nature. This year, we're encouraging you to ditch the desk and come run in the wild in one of Kenya's World Heritage Sites. This is the 24th session. We want to confirm Safaricom's commitment and sponsorship of 10 million for this year's race, which is set to take place on 24th June. Because we are proud of the cause that Lewa stands for, and especially the awareness, trying to drive the efforts to conserve our wildlife. Now, the event means a lot to us as Safaricom, and as a company, we are committed to supporting the growth and development of sports. In terms of the youth, that's a big part of what we believe in. Great honor to be here to kick off this Lewa Marathon with everyone together today. So it's really my great honor. And for the past few years, we have very good cooperation with the Lewa organization and also with our strategic partner, Safaricom. We do a lot for this event. And after 2 years pandemic, last year we come back to Lewa again. It's a very fantastic journey for both of us, for all of us. We work with Lewa organization. We work together, make a lot of achievements, make a lot of meaningful things in Lewa. And for Huawei, we continuously We would like to continuously to do that in the coming few years. Na ĩndĩ mathaũ asu methĩwa matukũ 24 mweinĩ wa thanthatũ, ti mweinĩ wa katatũ. Ũmũnthĩ, mwendonĩ wa saa 5 sya ũtukũ, mathaũ elĩ ma kũsindana ĩkombe kĩnene kya Ũlaya, UEFA Champions League round ya 16 nĩmeũthaũkwa. FC Porto nĩkũthaũka na Inter Milan na Manchester City nĩkũthaũka na RB Leipzig. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma mathaũ nĩmo motwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Teresia Mwende ayũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Saa 3:30 nĩtũkũka ĩngĩ.